Vabbè ma mica ti dicevo toguitela eh, ti chiedevo 20 euro Ma dove io adesso? Proprio del coglione Ma no però guardi che tutti adesso arriva no? Per dire, siamo in due Tu guardi no? Ma no veste Ma Marco Veloce Marco Si vede, passami dietro il braccio Mi sono spettacolare oh Cosa dobbiamo mandare a Ciccioli Escolta di Dai andate con il coglione No no, aspetta aspetta Visto che è partito dall'alpico Dice No no, aspetta aspetta Visto che è partito dall'alpico Guarda La moglie non contento Guarda anche lei Ma signorina è anche questa Ma lui se la sarà più a farla soccicente Dobbiamo aspettare quel coglione Ma io non aspetta Levati Sì C'ho pure le maglie in macchina E non si esce con la macchina di robbie Eh? Esce con le nostre Così lui poi fa che cazzo vuole Dall'alpico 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 Dall'alpico